Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke pagi tu. Oh agi pagi meh tu. Nyadi endang baka selama peninga penatai aku tetap merindang kita tetap becherita. Ngambi ke bisi dinga lebuh maya kita ke nuduk kediri legi pia ku aku lebuh maya ka ngali kediri. Nya kebuah aku tu nyau ngenatai kediri belama kasih kita kasih ke aku meh tu. Sama dikasih ke ngagai lebih agi ngagai bala ke endang sigi rindu ninga ke pengingat tuai. Nyadi penatai aku ke. Pagi tu ka nampung ke kita cherita ngelambai ba tusun ke 31. Tusun ke 30 cherita tu leka ke aku naka ngelambai enggau manya iya ke madah kediri nyumpit suba baru udah ditemu. Sida serumah iya laban ke dekumbai mati. Degiga sida iya depangkung ke bandir dekangau deseru ke meh nya. Sekali betemu dua iko tu enda mati. Tang utai ke ulih seduai iya nyumpit nyau ukai jelu. Utai ke ulih seduai iya nya antu pala. Nyadi maya nya kenu ko cherita ngelambai empat igi. Nyadi ngemaya tiga igi. Chukup gaga apai maya ke nama Bendam meda anak iya bulih pala taja pa enda bela enggau nge ngelambai. Ngelambai sigi enda alah titih laban endang sigi temu sida iya raja berani. Nya udah manah sigi aja kurang ari nge ngelambai pia deh ku sida iya. Tang ingat mayuh amat munsuh ke mati. Tang mengelambai sigi enda ngemai mayuh. Sigi lebih ke sigi aja ari nge manya enta deh. Nyadi sida ke datai derumah besambut ke nya nyu enggau ati gaga sida ke nyabak nyu baru tusah kenu ko nyau senang ati magang. Nyadi pia mega sida ke becherita ke nya nyu datai ke ba rumah Rugin. Datai ba rumah Jalin. Datai ba rumah Ubung dia. Nyadi sida ke ninga apu amat pama meh dua iko nya pia. Nama mindah tak enda bebai-bai pia deh ko sida iya. Eh enggai nyadi ngemai kitai sida nya. Dek ke meda rengka ngelambai enggau manya nya. Sida serumah pernah dep padah ke iya, madah kediri nyumpit bekeni ka ngemai kitai ke bukai kitu. Pia ko sida iya nya. Amat ga nya. Angka nya sigi orang ke ka nerubuk tang kitai tu ka mengau enti nemu bisi munsuh dini tu tunga munsuh. Pia deh ko sida nya tadi laban amat lama sida nadai mindah. Nya nya kebuah sida tu nyut tenguk nyuka enggau. Nyadi leka kitai dulu sida tu ke chukup gaga udah meda pendiau ngelambai enggau maya ke bulih munsuh. Diatu kitai nyau ngenang bala munsuh ke ngerari kediri iya ke enda mati laban seduai bisi ngerari kediri mayuh sida tu. Kenu ko tang mayuh nya ga mati. Nyadi datai sida da menua din sida iya becherita enggau bala iya ke agi idup indai aki sida iya. Kenu ko madah ngagai bala menyadi ke biak meh. Apu amat ka betul meh utai ke tusi kita. Utai ke dipadah ke niang apai ngagai kita utai ke tusi kita indai amat pama. Iban. Tak dua iko aja seduai. Tang iya ke bendar ngelaban kami endang sigi siko aja. Pia deh ko. Angka sida nya bisi meda maya nya maya sida ke ngerari kediri deh laban sida udah sida ngerari kediri nya baru ngelamai ngemai maya kia. Tang angka sida udah meda sida ngemajik rari. Engka enda sigi udah meda ngelambai ngemai siku da. Nya sida nemu nyebut nya dua iko tang ke ngelaban siko aja. Nya enda tan belaban iya. Amat tegari iban. Enti beketo. Pedih amat kitai ngelaban. Bekeni ke enda kitai tu ka ngalahka sida nya. Pia deh ko bala sida nembiak ke ngerari kediri. Nya pia deh ko aki indai sida ke tinggal da menua ngambi kita nemu kami ke becerita ngelama tu kumbai kita bula nyadi nya kita empu udah ngasai ke iya. Nyu tepantup tengok kita. Ukai tepantup baka nya aja peda bala kitai mayuh udah nadai mulai kediri bala kita. Ku jaku nganti kita ke atam agi tegap agi baru kita tau berunding kitai baka nya. Tu kita tu baru setaun jagung. Latih empai bisi ngayau empai kala ga ke bukai. Nyu belajar ngayau ke bukai lalu ngiga utai ke ulih satup tauka nerubuk siku dua. Udah kita teleba nya baru tau nguji ngaga kayau besai. Pia deh ko. Indai sida aki sida ke tinggal di rumah. Tu kita tak nguji ka ngalah ke rumah. Eeh ukai ngalah ke rumah kami indai. Tak betemu enggau munsuh di kampung. Nya pernah leh bendar ngelaban siko aja amat lanchat iya ketegal tuai nya. Pia deh ko. Apu. Kada enda ngelambai enggau kita nya besatup. Enti munyi ku kita nya tegal kering iya nyu tuai. Enti iya ngelambai sigi aruh enda alah kita. Kita enti meda utai ke nyelai baka nya lalu mupuk ngerari kediri. Anang nguji ka ngelaban iya. Ngelambai sigi nadai kala alah serang. Nadai munsuh. Bala kitai ke menua tu enda nemu iya. Disebut ke nama ngelambai nya enti mansa menua kitai tak belalai magang bala kitai. Nadai ka. Enti ke merau pama ninga nya ngelambai nya mansa berumban nyangkai ke perau endong rari ke nempuh pantai. Pia deko bala sida indai dia madah ngagai bala anak sida ke ka nguji diri ngayau tadi. Ari nya kenu ku cherita amat pama mantai beketo. Ngelambai nya enggai mati-mati. Pia nya nyudah tuai dep pelaba ke nadai nya entu bangat ke gayu enda. Ambih menya gayu ngempat lima taun tu enda mati nya dep pelaba ke. Dia ga kitai bebalas ke sida yakin. Pia deh ko bala nembiak enta deh nya sida nya nyau tinggal mimit kenu ko. Nyadi ngelambai tu nama kebuah ngelambai tu tak nadai orang nampung nurun ke. Iya ke kering ke nya. Tang taja pia, iya udah mupuk ngajal maya nya. Nyadi kenu ko cherita, timpuh iya ke agi idup nya laban iya ngasai kediri amat nyau tuai, iya pisit ngemai sida serumah tauka bala sida rugin diatu laban sida nya madah minta bai enti ngayau. Tang sida tu ukai ngayau tunga ngagai menua. Munsuh iya ke nguji ngalah sida tadi bala nembiak ukai kia sida tu. Iya ga senang semampai kin kitu nang sigi bisi magang munsuh. Sida lalu ngayau ke bukai kenu ko. Nyadi laban empa pemayuh sida tu begulai. Mula iya amat ka ngeri-ngeri meh tudah ngelambai laban dulu suba amat iya ke ngemai pala ukai iya ke nyengala bedengah nya. Nyadi nyu kepuas daja ngelambai kenu ko cherita. Agi ga nyau teperansang depuji sida serumah nya. Nya ngasuh iya bisi berinsul agi, nyau berani agi. Penegal iya sigi bisi tang iya agi ngembuan ati ke kayang-kayang. Nyadi diatu nyau kepuas daja ngelambai debai mindah kin kitu begulai bala mayuh, iya nyau berani seberani kenu ko cherita. Nyadi ngelambai pa nyau bisi pengarap ngagai iya. Laban ngelambai udah tuai enggai enda ngajar sida serumah iya. Ngambi ke bisi nganti iya nyaga rumah nya. Pia deh ko. Nyadi maya nya kenu ko cherita apai sida ngelambai tu indai sida ngelambai pan nyau ga nadai laban nya udah tuai. Ngelambai pun udah tuai. Nyadi apai indai sida ke tuai-tuai udah nadai magang. Nyadi tinggal sida ke rebak baru tang ngelambai agi bisi apai indai ke rebak apai indai sida ngelambai ke iya ke nadai nya iya ke rebak sida lunyai sida berendam nya kenu ko. Nyadi iya ke rebak ngelambai suba endang sigi agi bisi orang nya. Nyadi sida nya meh ke ngansal ke bala orang ke baru nya. Ngemai orang nya nurun ngayau. Nyadi sida tu ngayau ku jaku enda ngetu kulu kili tang amat mujur sida tu nadai kala. Alah kayau sekali tu. Laban bala ke nembiak baru tu nyau diperansang ketegal maya nya ke nyau udah tegal kepuas bai ngelambai. Nyadi pia mega bala orang ke rumah rugin kenu ko laban ukung pan nyau nadai nyadi tinggal bala sida ngelambung nya pan nyau udah tuai bala sida subuh sida mancha. Nyadi pia mega bisi anembiak ke rebak baru dia nya enggau sida iya kenu ko nyadi sida tu enda ngetu mindah. Nyadi nyepi diri nyu majak mujur sida tu lalu ka nguji kediri nyadi ngelambai madah kediri enda enggau kenu ko. Laban kebuah ngelambai tu enda enggau nyau udah bisi orang ke dikarap iya nyau arap amat ke manya. Pia mega orang ke rumah bukai ba rumah Rugin udah bisi magang ari tetiap buah rumah laban kepuas debai sida iya ngelambai ngasai kediri nya udah nyau lanjut enggau umur iya ari nya tadi iya ninggal kediri. Tang enti utai enda alah ke enda enggau ke iya. Tang sekali tu iya angka nya ka nguji bala iya kini. Tang salah iya nguji beketu iya enda enggau. Iya enti nitihka enggau, iya enti ka nguji orang din iya ngelakka orang, tang tu iya mungkang kena enggau. Nyadi kenu ku cherita bala sida manya entadi tang ngepun kediri. Nyadi maya nya laban manya tu orang ke teleba debai ngelambai sida lalu ngasuh manya ngiring laban sida nemu manya teleba udah danyung ngelambai nya. Enda patut enda nemu bekeni ku gaya. Ngalahka menua munsuh. Pia deka runding sida nya. Nyadi nama deh. Manya enda meh entu bangat nemu bangat pandai enda pasal utai ke baka nya. Tang nyu meransang diri laban orang nyu arap ke iya udah nya. Ari nya iya dipeda nyu berupai tegal kering. Nadai utai nulung manya tu. Ngandalka diri empu ka aja. Laban diperansang ninga jako ari puji orang tu tadi. Nya agi iya bulih belama pala tiap ke nurun. Nyadi kenu ko cherita sida tu lalu ngiga dini endur ke patut ko sida iya. Nyo nama deh sida nurun ajar ngelambai ajar manya tu ngagai sida endang baka ajar ngelambai ngagai iya. Nyadi maya tu nyauh tu ari rumah munsuh kitai ngetu. Nyadi kitai tau ngelila enti kitai ka ngelila ke munsuh orang ke kering ba rumah nya maya orang ke mandi lemai kitai berati ke sida iya. Enti enggai tau enda tang rumah pengerapit rumah munsuh tau dabas kitai maya orang ka ninduk kediri ngambika kitai nemu ni jalai kitai niki. Pia deh ku ajar ngelambai. Utai nya dititih ke maya magang. Nyadi maya kitai nyerang enda sigi dini hari. Nyadi anang jugau datai ba menua munsuh rumah tunu. Ngambi ke munsuh betekalat ngerari kediri dia ne kitai mantap sida. Au pia ku aja ngelambai. Nyadi enti ngelambai lain agi laban ngelambai ku sigi orang ke tulung orang panggau. Ni ku iya nyadi iya tu ngajar orang ngena chara ke betul dajal ngagai manja suba. Nyadi sida tu kenu ko rumah ke daleh sida enda entu panjai endur sida iya nguji meleka kediri ari ngelambai sida kediri aja. Tu nembiak ke rebak-rebak sida manja tu magang ke nurun sekali tu. Mayuh ga sida nya. Nyadi ajar manja nya tadi ngagai bala sida dia betul nyadi kenu ku cherita bisi sida iya bedengah. Mayuh ga ulih sida iya. Tang sida iya pan bisi mega ulih orang dua tiga iko nyadi sida sempat ngerari kediri. Lalu enda engka sida tu enda nemu bekeni ukai ka nembu ke munsuh. Angka pumpung lalu bai pumpung lalu bai. Engka nya baka nya nya kebuah sida tu enda entu mujur. Enti sida tang majak ngelaban lingkup rumah kena entu panjai agi ngelima bela pintu laban sida. Tang engka sida iya ayu bepantap lalu pumpung. Nya kebuah iya sida bisi tinggal. Kenu ku cherita ba nya ga manya tu empai nemu. Nyadi sida ke ulih pulai tadi mulai kediri bala sida dua tiga iku bisi tinggal. Tang pia taja pia sida ai bulih pala nyadi tusah ati meh sida ngenang bala ke nadai nya. Tang manya kenu ku cherita nyau majak teperansang udah nya. Laban iya bulih belama pala mujur belama nyuka belama iya. Nyadi ngelambai pan meda sida ai mujur nya gaga ga. Iya ke tinggal siku dua endang sigi baka kitai ngayau sigi baka nya. Enda kitai tinggal orang ga mati lebuh kitai. Pia ku ngelambai, nya enda lah kira. Nyadi enti kitai ngira nya kitai sigi enda mindah, enda nginsit. Nya enda sigi adat kitai bekayau. Ka kitai enda pia lagi orang ngayau kitai tusah agi. Nya meh kitai ngiga pia ku ngelambai. Ari nya kenu ko cherita sida tu tadi lalu majak diri enda ngetu. Nyadi sekali tu laban sida tu nyau udah puas ngayau ke bukai tadi ngagai endur siti nya. Kenu ko cherita. Mujur belama taja pan bisi tinggal. Diatu sida iya ka ngiga munsuh iya ke belaban enggau ngelambai enggau maya lebuh maya seduai ke ngumbai diri nyumpit suba. Ka tunga kiya. Kenu ko cherita nya. Nyadi anti kiya enda meh aku enggau kita. Pia deka ngelambai laban menua nya jauh nya. Aku nyudah tuai nyunggai bejalai jauh agi. Pia deh ko ngelamai nya. Nyadi nadai ngawa nya. Pia deh ko manya tu aku bisi enggau sida iya deh. Pama utai enda lah rari ga. Pia deh ko manya. Ya pia meh anang ngetan ngetan kediri. Enti utai enda lah. Pia deh ko ngelamai ngajar. Manya tadi. Tang enti rari anang bala betinggal ke bala tak bebebai bebebeh. Pia deh ko ngelambai ngajar manya tadi. Au pia meh. Sigi pia pun kitai ngerari kediri. Rari siko aja nadai beguna enti dipelampat ke orang enti kitai begulai bala mayuh. Nenda pemisi sida nangi pia deh ko manya ke. Nya meh utai ku aku. Pia deh ko ngelambai. Nyadi kenu ku cherita sida iya baum baru enggau orang ke rumah Rugin, rumah Jalin enggau bala sida ba rumah Lunyai nya ba rumah Saga nya. Nyadi kenu ku cherita nya nama tu rumah nya aja ke disebut. Ukai nya tu rumah ditu orang nya udah mati udah betukar nya. Tak aku enda nyebut kita rumah baru nya ngambi enggai kena ingat. Nyadi kenu ku cherita sida iya lalu nurun. Nurun sida iya. Nuju jalai manya enggau ngelambai ke nyumpit suba. Nyadi amat jauh menua tu. Iya agi sepiak bulan sida bejalai empai datai entara menua empa penyauh menua tu. Kenu ko. Tang sida enda irau laban ngelambai temu sida bisi peneleba ngereja utai nya. Leka kitai dulu. Sida tu ke ka nurun ngayau ngagai menua munsuh kin. Nyadi diatu kitai nyu ngenang bala munsuh iya ke pengudah sida iya ke bepantap ngelaban ngelama ngelambai enggau manya maya nya. Sida ke ngerari kediri laban nemu kitai Iban ke kering tegal enda entu alah laban. Dia meh sida tu begempung magang-magang kenu ko enggai ke kediri. Mindah enda kediri kini semua ngasu buru nginti mandi kenu ko bubu deh manyuk enda kediri. Maku nubu sida enggai kediri mesti bisi orang ngulu laban enggai ke diserang kitai Iban baka nya. Pia deh ko. Mih kitai mungkang nyerang kin ngelaban siko pedih anang nganti sida mungkang ngayau kitu. Pia deh ko. Ari nya sida enta deh nyau begulai magang. Nyadi pia mega maya sida ke begulai perengka kena ngayau enda enda kala ditinggal ne. Ya. Mandi pun bisi bebai ku utai nya kena bejaga. Bebaik ke terabai bebaik ke duku sangguh enti mandi. Biar leka ke tisi kerangan endo mandi. Pia deh ko enggai menda bebaik ku nya amat chukup bejaga sida tu sekali tu. Nyadi nama deh sida ke bejaga baka nya endang pengudah nya suba meh pengudah sida ke ngerari kediri laban ngelambai enggau manja. Entuk ngagai sehari tu sida iya agi baka nya kenu ko. Nya nyadi leka kitai sida ke semampai bejaga baka nya. Diatu kitai nyu ngenang bala sida manya ke ka nguji ngiga menua sida tu suba. Nyadi kenu ko cherita sida iya nyu lama kelama bejalai nya baru sida datai ba menua munsuh. Ngambi ke pandak agi. Sida iya nyu udah nimpai rumah munsuh. Nyadi rumah munsuh ti pama ulih timpai enda entu bangat jauh iya. Ulih timpai. Nya meh sida iya meda kenu ku cherita orang ke ba menua nya. Siang hari ti maya sida nengkilun ku orang nya mandi kenu ka meda pemayuh ira dia. Amat nyu beribut ah tebing ai endur sida nya nurun mandi tak seretai magang. Nyadi ngemayuh nya ke mandi kai ngemayuh nya agi ke bejaga bebai ke sangkuh terabai ngemata sida nya ke mandi pia neh. Nyadi udah sida tu temu mandi. Raban siti mandi raban ke udah enti nyaga sida iya ga. Ke nya ko. Nyadi kenu ku cherita manya maya nya tusah nal ati iya. Laban meda orang dia tak jauh mayuh ari sida iya. Nyadi agi ga orang ke iya ke ngerari kediri suba tentu nya raban nya meh nya. Depeda anyu besai-besai magang rangkal, orang tu jarang mit rangkal kenu. Endang sigi kering orang tu depeda. Uhh ari nya tadi nyau mupuk tusah ati maya ngelila ke orang mandi aja nya. Empai nyerang orang kin. Kenu ko cherita, nyadi manya lalu bejako enggau bala sida, Bah. Peda kita. Sida nya ke mandi. Amat pama pemayuh tu orang ditu. Kati kitai ngalah ke rumah ditu ka tau ngiga endur ke bukai. Pia deh ko. Manya tadi bejako enggau sida iya. Kenu ko cherita. Iya nya. Anti beketu enda entu alah nya. Kitai ke meda nyu beribut aja. Pemayuh orang nya dia. Mandi pun baik sangkuh terabai. Bekeni ko ka. Tentu di rumah lagi bejaga baka nya bisi enda tinduk. Enda entu alah kitai nya. Anti ulih kelaung ke tu ngiga endur ke bukai kitai. Pia deh ko bala sida enggai sida kia. Kenu ko cherita laban nya ukai utai tangkup sida iya. Rumah orang dia chukup mayuh bedundung dia. Pama sebuah rumah da kereja sida tentu bala mayuh magang datai kia magang. Nya utai ke dikira bala sida ke bukai enti deh. Maya pan bisi mati takut meda utai ke baka nya kenu ko nya. Nyadi baka ni ka berunding ngalah ke nya. Nyadi sida iya bela ngambi pemutus enda nyerang kia enda lah ngiga endur ke bukai pia ne ko. Nyadi nama deh sida iya nikal. Nya, tu kena tau. Pama udah datai menua munsuh kitai nikal ke tu. Sigi enda tau. Tang laban sida tu ke nadai ditulung utai. Enti orang ke tulung nabau semua enda tau sekali. Orang ke tulung repa enggau beketu. Enti dia udah mansang enda tau nikal. Te sida tu nikal kenu ko. Laban sida iya nangi ke orang dia amat kelalu mayuh. Nya, nya meh peneleba sida tu ngayau tadi laban ke nadai utai nulung. Ati berani kesa kini nya. Nyau nikal sida iya. Kenu ko nya betuai ke tudah manja. Merinsa ga orang ke ketuai sida endang ukai raja berani. Nikal sida iya kenu ko cherita ngiga utai ke patut laban sida iya. Tang maya sida ke nikal ngiga endur ke bukai ke patut laban sida iya. Tunga kia endang sigi nadai laban orang nyudah begempung debai bala nembiak tadi. Lalu nadai meh sida tetemu ke utai ke patut laban. Sida lalu nikal mulai kediri. Pulai sida iya kenu ko cherita sida iya nadai ngawa pala sida enda bulih. Nyadi datai di rumah sida iya nyu senyap nyu sunyi enda manyung. Nyadi tusah ati orang ke di rumah laban udah bisi meda pala sida nyu kechukak datai tang menda manyung. Tak mujur meh sida tu. Pia deka orang rumah. Kumbai orang alah ke sida iya. Nyadi datai ba rumah sida ngelambai din kenu ko cherita baka nya ga sida te enda manyung tang sida bisi niki ke rumah. Apu nama kita baka nya dah nya? Pia deh ko ngelambai. Lapa tak nadai utai da bai sekita nya. Nadai munsuh enda tetemu ke rumah munsuh pia. Pia deh ko ngelambai deh. Ih. Akih. Dini ka nadai temu. Raya munsuh diatu nyu udah ngering diri ah. Amat pama sida nya. Mandi pe baik ke sangkuh baik ke terabai bejaga nyu beribut dia tebing ai. Enda nemu nyelepak ke depu kia. Ukai te menua tiga kali lipat ari pemayuh tubuh kami. Enti kami nepu ke nembu kia da pelaba aku. Enda pulai kami tu laban sida nya. Pia deh ko Manya. Meda utai baka nya kami bela setuju mega enda alah nya. Pia deh ko Manya. Bela mulai kediri ari kitai ke munuh diri pia. Amat munyi kudi pama utai enda alah rari aja. Pia deh ko. Ooh utai lalu empai diuji ke ngumbai utai ke enda alah. Amat unggal akih. Pama orang dia iya peda aku. Iya ga rangka nyau kering kering nyau besai besai diatu ne peda. Huh. Ukai baka tua ke ngelaban orang lebuh maya tua ke nyumpit nya rangka. Nyau bekenarau ke belakang ke peda maya ke nurun mandi. Pia deh ko maya becerita ngagai ngelawai. Eii nya meh utai ke laban kitai akih. Utai ke bekenya. Iya enti kitai takut utai bekenya kati enti sida nya kitu deh. Pia deh ko ngelambai rari ga kitai udah menua kitai dempu orang enti baka nya. Pia ga ko ngelambai meransang sida iya. Nyadi kenu ko cherita ngelambai nya ke munyi nya nunik-nunik manya. Udah ga dek dajar aku bekeni ko gaya ngelaban munsuh. Deh padah ka aku. Enda ga dek nitih ke nya tumbuh tang nikal kediri. Berasai meh bala kitai ke debai de nya deh. Bela nadai ngemai meh kita kemari. Pia deh ko ngelambai. Nadai akih enggai nyadi ngemai utai baka nya. Aku enggai bula ko. Ka iya sepuluh iko baka aku tu mansang kin enda meh aku dik penggau enda meh aku mansang meda utai ngemayuh nya. Pia deh ko manja bejaku enggau ngelambai. Eeh ni tau baka nya enti kaban pantap nyu ngelak kaban eh. Bela betulung meh kitai anang ngelak pangan diri utai baka nya. Nya kitai ka lah laban orang. Enti kitai besaup utai ke berat tau lempung meh. Pia deh ko ngelambai. Ngelambai majak nundi iya. Nyadi enda aku akih unggal enti utai da peda aku baka nya. Nya amat mayuh sida nya dia. Nyau betugung mayuh pai utai ke peda ngelama tu enda meh baka nya. Pia deh ko manyar. Uhh ila ga kitai nguji unggal enti nya mayuh. Meda baka iya. Pia deh ko ngelambai. Nyadi tu tadi. Angka dik ke ulih ngulu ke orang, bisi ga dek arap ke aku nyaga rumah enti aku nadai. Nyadi sekali tu aku ngajar dik ngemai dik begulai enggau aku. Ngambi dik ke meda bekeni laban aku. Aa udah nya ila angka nemu kita ngati kediri. Pia dek ko ngelambai. Nyadi tu angka penudi iya aku ngayung kita. Ngalah ke rumah munsuh. Munsuh enti jerak-jerak sekali tu, nyadi sekali tu kitai anang baka ke ngelama tu. Pia deka ngelamai. Tegiga kitai magang. Rumah tunu pepat kitai iya ke agi bisi. Anang ninggal-ninggal ke iya. Rari giga. Udah puas kitai ngiga nadai temu nya baru kitai tau mulai kediri. Anang baka ke ngelama tu pama udah nadai dipeda kitai mulai kediri. Ha, nemu sida jera. Sida nyenda mayuh tubuh enti udah gaga baka nya ila. Ha, udah nya baru kita nyamai ngidup diri enti kami ketuai tu nadai. Pia deh ko ngelambai bejaku enggau sida nya. Nyadi kenu ku cherita tak au baka nya aja manjan tadi. Iya sigi enda entu berani agi iya udah meda pemayuh nya. Enti iya rumah sebuah-sebuah ka pia. Nya nyukai sebuah orang udah begumpul dia magang. Nyadi kenu ko cherita sida tu tadi empai berandau enggau bala mayuh diri serumah ngelambai baru berandau nundi manja. Empai berandau enggau sida ke bukai agi nundi manja. Tang meh badu seduai berandau hari siti kenu ko cherita. Nya baru ngelambai ngerandau sida serumah iya ke nembiak baru dia. Ngemai sida betugung dia. Bekeni ko kita ke hari nya enda mujur. Nyadi udah tu aku ga nguji ngulu kita. Pia deh ko ngelambai nyadi enti kitai tu nyau begempung bisi ke tubuh kitai tu enda tu mimit deh begulai enggau orang ke ba rumah rugin nya. Nya bala sida ngelambung sida subuh mancha tegal magang orang nya dia. Pia meh ko. Pia mega orang ke ari rumah Jalin. Nya rumah ubung bai kitai suba betinggal kita enda enda da padah ka. Baik nya agi padah ku kitai endo kitai baum sekali tu. Ngambi kitai mayuh agi enti munyi ko utai ke tusi manja tu mayuh meh orang nya din. Ngambi ke bela bisi besaup. Pia deh ko ngelambai nya. Nyadi kenu cherita sida setuju magang enggau orang ngelambai. Sida setuju enggau orang ngelambai, sida lalu mupuk bepadah ngagai orang rumah Rugin, rumah Jalin enggau rumah Ubong. Ngemai sida nya baum. Nyadi aum udah diputus, hari udah letak sida iya, timpuh udah digaga, nganti timpuh ke datai sida besedia ke utai jam kitai madah chukup meh nya. Nyadi awak ke naka tu dulu. Au peninga cerita ngelambai ba tusun ke 31 leka ke aku ditu engka sida baru baum tu deh. Nyadi tusun ke 32 dinga kitai baru bekeni ku gaya aum sida tu laban bala sida manya suba udah enda enda mujur. Tu nyu aum sida bala mayuh semua sida ke dundung nya debai magang. Arap ke mujur sida iya ngelaban munsuh sekali tu laban munsuh mayuh amat munyi ku manya. Nyadi peninga. Leka aku ditu sekali tu arap kita teperindang mega lalu mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.